Abeegi abahikire ebibuuzo byabo itwe nka Tayari West nitubakurutsayo kandi nitubendeza n'ebirungi omu rugyendo rwanyu oru mwaza kutandika. Aha kugamba aho oku abaana b'abaishiki basingire abaana b'aboojo omu bigyezo ebi ebyakozirwe omwaka ogwahweire ebya siniya ya mukaaga, omu situdiyo za Tayari West twatungamu omugyenyi kandi omugyenyi ogu n'omuny'eishengyerokazi aha bwa Mbarara City kandi eiziina rye ni Honourable Rita Bwahika. Ogu nashutama n'aha kakiiko k'eby'obushuubuzi ka nashutama aha kakiiko k'eby'obushuubuzi omu parliament ninga shi eishengyero ry'eihanga kandi ahu tugambire eshaaha egi yahikire omu studio zaitu naabaasa kuba natushoboororeraho oku arikukiteekateekaho oku arikuteekateeka aha nshonga egi okuba abaana b'abaishiki Basingiire kimwe ebigyezo eby'ahaiguru bakasinga abaana b'aboojo. Nk'oku turikukimanyaho, omu myaka ehweireho aho enyima, abaana b'aboojo bosire nibasinga ab'abaishiki. Honourable twakwakiira, nooza kubanza oramutseho omureebi wa Tayari West kandi otugambire ebigyezo ebi ebishweire nyomwabazyo noobigambaho ki kandi mukozire muta okwo? Abari aha Tayari TV abarikutureeba eshaaha egi ahu muri hoona omu nsi yoona, Nimbaramutsya kandi mbahitsyaho rukundo ey'okuruga omuri Mbarara City ahi muri hoona. Ngaruka nsiima Tayari TV okundeeta aha eri izooba okubaasa okwongyera okuhitsya ebiteekateeko byangye kandi n'eby'obwebembezi ahi muri imwe abantu mwena abarikutureeba. Mbwenu Sheila nintabarutsya, nintabarutsya abeegi, Ab'ebigyezo byabo ebishohweire enyimwazyo, nintabaarusya abazaire, ntabaarusya abashomesa, ntabaarusya amashomero, ntabaarusya n'abo abakozi boona abakukora omu mashomero agu abeegi barikushomeramu. Abeegi mwebare kwehangaana, mwebare kutamu amaani, mwebare kukora kandi n'abazaire mwebare okwongyera okuhurira omuranga gwa gavumenti ogw'okushomesa omwana w'omwishiki kandi okagaruka okashomesa n'omwana w'omwojo. N'eky'amazima n'ekintu kirungi. Ninkimanya baingi okwo nimubaasa kuba mwatandikire kuhurira kubi omu mitima ngu hati abaishiki baatandika kusinga aboojo. Eki n'akamanyiso akarikwongyera kworeka ngu eki gavumenti erikugambaho, eki gavumenti erikuhagira neekimanya ngu omwana w'omwishiki aine okubaasa Oku kwingana n'okw'omwana w'omwojo. Eki barikwetaaga n'okubaheereza emigisha erikwingana okubaasa kureeba ngu ebiconco byabo ebi Ruhanga yaabahaire baabikozesa gye okweyamba, okuyamba amaka gaabo hamwe n'okuyamba ensi yaitu Uganda. Mbwenu nyowe tikirikuntangaaza ahabw'okuba nyowe n'obu naabaire ninshoma omu ishomero n'aboojo omu nkambasinga. Nokireeba? So otakakireebaga, nyowe nkaba ndakireebire. Obasinga oku orikubara, obasinga omu kiraasi, okora oba ow'okubanza, abandi baza enyima, mbwenu okubaasa okwo kutuuraho. Kwonka n'ekindi omuranga ogu tukwongyera kuteera n'okugira ngu n'aboojo nabo bakozire gye, tikugira ngu bashembire. Kwonka n'okugira ningira baagaita za makisi, abaishiki hati nibo basingireyo kusinga munonga. Kandi eki turikusiimira abeegyesa abakubatamu amaani na n'abazaire. Honourable, abaana b'abaishiki boosire imwe nk'abeebembezi na gavumenti osiire etamu munonga amaani kureeba ngu abaana b'abaishiki baarugayo baashoma baabaasa kuguma omu mashomero, baabaasa kukora gye, baabaasa gumiza baabaasa kuhika nk'ahari eki ekibahikire eizooba rya nyomwabazyo. Noogira ngu omu myaka ehweire ebimwe bibaire nibirema aboojo baguma babasingire kwonka noogira ngu ahabw'enki omwaka ogu basingire noogira ngu n'enki eky'omutaano ekikozirwe? Hati Sheila nyowe naaba ningaaniirira abantu nibagira ngu eihano tirihanurwa mukuru kwonka rihanurwa ahu orarireebireho. Nyowe nyine murumuna wangye naamanya okubara. So ku yaaherize siniya ya kana, yaagira ngu nanda kushoma PEM, abakumanya eby'okushoma. Mbwenu n'ekihika kihango naaronda eishomero, tinkwenda kurigamba, naamutwarayo naashaba omwanya, marks zikaba ziri nungi baamuha PEM. Eizooba eri naamutwire aha ishomero, Ku twahikire aha desika ya director of studies omushaija, yaahinduka yaamureeba aha maisho, yandeeba aha maisho. Ati mwena muri abakazi, naiwe nyina w'omwana niiwe waamureeta, ati nooteekateeka ngu naakora pemu nti ahabw'enki? Ati omwishiki takugibaasa. Mbwenu nkanyiiga. Nkanyiiga naabuuza omushomesa nti bangira ngu ori director of studies, Eky'okubanza, Ahagiire kuhikira ebigyezo ebi, tihaine obimukoreire akozire ki? Abyekoreire. Ati tuhindure combination. Namugira ati no, nanda pemu kandi ninyowe araakore. Of course nkamutsigayo kwonka ninkugambira amazima nkagyenda nyerarikiriire. Kwonka ku naagiire kugarukayo aha VD naashanga omushomesa bamubingire. Hati eki nkwenda kukumanyisa ngu obwire obwahweire abaishiki bakaba babateera aha mukono. Akiba nanda kukora nka BCM batugira ngu omwishiki tokubaasa sayansi, omwishiki tokubaasa okubara. Hati oijuka ngu waaba ori omwana eki barikukuteekamu kukugambira naiwe nikyo orikugyezaho kuba. Kwonka hati ku habaireho ehururu ey'okuheereza abaishiki amaani ngu naiwe obushaho noobubaasa, obwa inginiya noobubaasa, obw'amahurire noobubaasa, hati abaishiki nabo baatamu omuhimbo baabishoma kandi n'abashomesa baayongyera okubaakiira. Tihaine omushomesa orikureeba omwana w'omwishiki ebireeba akagira ati takubaasa kubara. Aa, namu encouraginga amushomesa nk'abandi nawe areeba. Mbwenu omu kushomesa, abashomesa bagyenzire nabo kandi n'amashomero gagyenzire nigaringaaniza. Gavumenti okuteeka sayansi omu maisho so neetamu omugaboojo hamwe na ki? N'abaishiki. So generally the attitude of of the population, the attitude of the learners, the attitude of the teachers, the attitude of the parents has changed which has propelled girls to perform very well. Yeah. Honourable yebare munonga. Hakiriho enshonga y'abaana b'abaishiki kushwerwa bakiri bato narishi okuruga omu mashomero batakahikire aha buhanguzi nk'obu abandi bahikireho eizooba erya nyomwabazyo. Iwe nk'omwebembezi omuri gavumenti narishi nk'omuzaire Nooteekateeka ngu n'enki ekirikubaasa kuherezaho kimwe ebintu ebi kikarugiraho kimwe abaana b'abaishiki bagumizamu bakashoma bakahika aha kuheza bakahika aha kutunga emirimo bakayeyombeka mbwenu? Mbwenu nyowe naakugira ngu niinyenda nkozese ebi ndareebire. Nk'okuza omu P7, mwatandika P1 mwaza kuhika omu P7, oronda bagyenzi baawe babura. Nkabaronda baabura, n'abarimu hati nibabaronda babura. Na muno muno mwaza omu siniya wani kuhika omu siniya ya kana, abakuba nibarugaho nibaba nibaza hi? Nibashwerwa. Mukiza omu kihuumuro mwaza kugaruka ngu nanka akashwerwa, nibashwerwa kandi obumwe bateeyendeire. Of course abandi oshanga yaatwara enda nk'oku turikukyeta. Naye atagyenzire, obundi omuntu amubeihabeihire abaire atakumanya eki kirikumanyisa okubyama n'omushaija ngu naabaasa kwihamu nk'okutwara enda. So ekirikusinga okwiha abaana omu mashomero n'okuza kushwerwa batakahikire ahabw'okuba nookimanya eiteeka rya Uganda ngu nikyenda oshwerwe waarenza emyaka 18. Ekindi of course hakirimu obweremwa obw'okubura fees ninga kubura obikozesa omuri ebyo harimu na sanitary pads ninga obundi aruga omu ishomero kuza kuyamba nyina kuhinga okuhingira abandi ahabw'okuba nyina ku araabe aine abaana mukaaga yareeba bamuremerera namushaba ngu agume agume omuka narera aha muheru omwishiki nawe bimutama ninga nyina nanda aze kumukwasa omu kuhinga ninga obundi orugamu Okuza kukora omu nju z'abandi eki murikweta house girl ngu obone esente ozisindikire banyaanyoko n'abandi barumuna waawe omuka bo baze kushoma ahabw'okuba niiwe mukuru mbwenu oba niiwe waaba nk'ekitambo. So harimu enshonga ezo, okuhamba abaana nakyo kikiri ahaiguru munonga. So ezo enshonga tizikahindukire. Abaana nibarugwamu omu ishomero kandi aha mitendera yoona hariho n'abakurugamu omu yunivasite by the way abu tutakufaho. Omwana aza aha yunivasite obundi aba abwine na gavumenti sponsorship ninga nibamuheera private atwara, akitwara omushaija owamutweka condition orekyere aho kushoma. Hati ashoberwa ku ndaabe ntaikiriize ogu niwe yantweka asharamu aruga nkahi? Omu ishomero. So twakora aha nshonga ezo. Okubaasa kureeba ngu n'omwana n'obu yaakuzaara, ku yaakubona owaaguma n'omwana agaruka aha ishomero. N'eky'amazima, puroguraamu eriho empango ey'okugarura abaana, okuyamba abaana abo n'eby'emikono eby'akaanya bwanya obwire bugufu. Kwonka nyowe nikitsigara omu mutima nikinshaasha kandi nitwongyera kukigambirira nk'abakyara abari omu ishengyero, Noobaasa kuba ky'amazima naatwire enda ndi omu siniya ya kabiri, kwonka ekirooto kyangye ku akuba ori omunyamahurire. Ekirooto kyangye nkaba niinyenda kuba naasi nainga omushaho. Hati abaingi oyeshangire baaza omu by'emikono. Kuza kwega kukora saabuuni, obundi aza kwega ekiharaani, mbwenu ekirooto kye kimusigaramu ki? Akaziina kandi yaakukozire gye. So nabwo tikikumanyisa ngu omwana ku araatware ngu mbwenu solution ninga ekikwanguha omuteeke omu kukora ekiharaani aa. Waaba noobaasa kumugarura omu secondary, mugarureyo agimare agishome na senior four na senior six aze n'omu university. N'obundi omwana ogwo ou yaazaire naija kugaruka akore ki? Amureeberere. Yee. Honourable, nikyo munonga ngu twine obwire bukye aha naiwe. Yego. Ahabw'ebigambo byawe nibirungi munonga. Nimpamya ngu abareebi ba Tayari West haine eki bariyo nibeegamu. Niki eki orikubaasa kuhabura aha muzaire ori aheeru aho oine omwana ohikire ebibuuzo nari shi oine omwana nk'oku twaba nitukigambaho owaatungire obuzibu naashoma, omwana w'omwishiki, Eki orikubaasa kumuhabura eki arikubaasa kukora kureebeka ngu omwana ogwo yaamuheereza nyentsya nungi ahabw'okuba obwire oburikukira nikireebeka ngu ebizibu ebirikukira nibiruga aha bazaire. Omwana ku akuhutaara yaatwara yaagira nk'enda, abazaire oshanga baata amaani baahwa amatsiko aha mwana nawe omwana ayehwa amatsiko. Nk'iwe omwebembezi kandi ori eky'okureeberaho munonga aha baana b'abaishiki n'obu baakuba abazaire, noobaasa ota kuhabura aha muzaire ori aheeru aho n'omwana oine omwana waahutaireho akatunga obuzibu atakaherize kushoma, noobaasa kumuhaburaho ki? Nyowe ningira ngu ekigambo ekyetesa omuzaire omuzaire n'okubumbatira, n'okuhuumuriza, obundi n'okubaasa kureeba ngu omwana waawe waamuyamba ekizibu eki atakabaasa kweyamba. Omwana yaagira ekizibu akagira enda akazaara, n'obu yaakuba omwojo, abo abakaba nibatwekwa aboojo nainga akatwekwa omwishiki w'abandi, tikikumanyisa ngu omuhuruutu ori omu ishomero tiwamutwekire okore ki? N'owareeta ebizibu bibiri omurundi gumwe. Waamuhuruutura omu ishomero, takahikire, taine murimo, hati waareeta ebizibu bingi. Mbwenu nk'omuzaire ogumisirize omubangire, omubangire abaase kugarukayo ashome, abone omwoga oguraamuyambe kwija kureeberera omwana ogwo ou azaire. Ekyakabiri, nikyo kugira ngu n'abaana abareetsire ebigyezo ebi, nitujaguza abahikire gye kwonka omu we harimu obundi abatahikire. Hariho n'ogwo ou turikubaasa kugira ngu tayihireyo na satifiketi. Mbwenu ku waakushutama nawe okamuhurikiza ahabw'enki naareeba akozire kubi tiyihayo na satifiketi kandi naateekateeka ki, eki muragaaniire omuhabure ateehwe amatsiko agarukeyo akore ki? Ashome. Kandi obundi Hariho, noobaasa kuba otahikire okuza omu yunivasite dayirekiti, kwonka obaase kuraba omu mitendera y'emishomo endiijo oshange eki waaba nooyenda waakihikibwa. Hati nk'oku waakuba otabwine makisi z'okuba dokita, noobaasa kushoma dipuroma y'obushaho ogiheze, okore emyaka ebiri obundi aije agarukeyo akore ki? Ashome. So okubangira abaana, okuhurikiza, okugaaniira nabo, obutabaha matsiko kandi n'okwongyera kureeba ngu twabahagira okuhikiiriza ebirooto byabo. Kandi ekindi eky'aha muheru, n'okugira ngu abaishiki ku basingire gye, mbwenu tukahayahana oku abaishiki n'abatsigazi. Apaana. Turiho kukora hamwe okubaasa kureeba ngu Uganda yaitu yaakora ki? Yaaba gye. Ahabw'okuba twayenda kukikora akahayahayano, hati nikimanyisa ngu twaza omu muhanda omubi. So ni kirungi abaishiki ku baabasingire obundi aboojo nibasinga n'okureeba ngu twakwatagana nitwenda abaana boona babaase kukora gye bagire eki baaba nyentsya. Honourable, hariho engamba erikugira ngu mugume mwakiire abagyenyi ngu eizooba rimwe muryakiiramu baamaraika. So ninteekateeka ngu eri izooba ori omwe omuri abo baamaraika abu baatugambiire. Yebare munonga ahabw'obwire bwawe obu waatuheereza. Nanyenda ngu osiibure abareebi ba Tayari West n'okukira munonga aba Mbarara abu orikwebembera. Obaheereze akagambo akakushembayo reero tukusiibure. Webare munonga Sheila. Tayari West nitubasiima nyowe nk'omwebembezi n'abanyambarara City okutwongyeraho omukutu gw'amahurire. Mwebare buzima tubainemu amatsiko maingi nituza kubahagira kandi mweyongyere kuhika emyanya obundi eibaire etarikuhikwa. Mwongyere okutuha obwire kushomesa itwe mbwenu ab'oby'obwebembezi omurimo gwaitu n'okushomesa abantu okukyenga eby'okukora esente, eby'omucwe, okurwanisa obutabanguko omu maka, abashaija n'abakazi oku barikubaasa kutuurana omu ihoreere hamwe n'okurwanisa abashumankuzi abarikwiba ebintu bya gavumenti. So mwongyere okutuhagira kandi buzima abanyambarara city tayari tugyakiire tugyongyere kugyakiira n'eyaitu buzima. Mwebare munonga. Ogwo yari Rita Bwahika kandi n'omuny'ishengyero-kazi ahabwa Mbarara City. Twaza kuhuumuraho kakye na bwanyima twija n'ekicweka kyaitu ekyakabiri eky'amakuru agu tukwiniire omwabazyo ogu otariga Tayari West.